Jadi mauliate ma tutu di Tuhanta, mauliate ma tutu nang di hita saluhutna. Tung pe songon on haroronnami nang ba. Tong ma las ma rohamuna, ari buron. Ai pagodangku be jolma i songon nangkari sada i uma i pe la i toru mana hami. Anggo i tong memang baru mangan. Kopi do lewat. Langsung tu ginjang gabe so minum kopi lekku. Silitonga. Silitonga na si Manguncong. I do. Jadi las rohanta i do ate i do. Jadi hami sian dongan sahutamuna mandokkon ba sehat-sehat ma ito. Itongku nangkin anggo hubege hata. Ndang adong be hape na sikola. Alai anggo hepeng i boi do sikola i. Sikola. Banggoamu ni rokko sikola sarua ama dua. Hepeng i ma na pasikolahonmuna ate. Jadi ba. Iyo. Tangiang ni punguan on ba sehat hamu sai tu na denggan ma tutu. Hepeng na laho sipakeonmuna i. Naik kelas ma i, begini ma. Naik kelas ma i. Alai unang tubang ate. Unang tubang, ala dia anu. I ma tangiang sian punguanta ba sehat sude dongan sahutanta. Songon i nang ito di bagas on. Jadi ba sidohononnami ba sai Tuhanta ma tongtong na mandongani hamuna di angka hahipason, suang songon i ma tutu nang punguanta on sude, saur matua ma angka na matua, magodang ma tutu angka dakdanak. Tuhan ma tongtong na mamberkati hita. Mauliate. I ma sian hami dongan ama. Dongan ama. Pinasa untuk itu.